Біз Дәркен екеуміз кейбіреулер білсе, кейбіреулер білмес, негізі эстрадалық жанрда екеуміз соперники, как это? Бәсекелеспіз. Я, бәсекелеспіз. Слово-то какое заморское. Сөйтіп, қазір біз 7-ші арнаны 10 жылдығымен құттықтаймыз. Дәркен екеуміз елбасымыздың дауысын жасап, эстрада жанрына танылғанбыз. Я, сондықтан да қазір көрермен өзі бағалайды, кімнің дауысы әдемі келетінін. Дәкен қазақша айтсын, мен орысша құттықтаймын. Еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын. Қайда жүрсек те осы қазақ елі жарқын болашағы. Мынау жастар жылында жастар жылын қолдайық. Ерлан, жарайсың айналайын. Өзің осындай жақсы жобалар бастап жасап жатсың. Халықтың көзайымына айналып жатыр. Бұл Ерлан деген азамат. Мынау Дәркен екеуі менің алдымда өнер көрсеткен. Бәсекелестік емес деп ойлаймын. Өйткені маған ұнады ғой екеуіңдікі де. Сондықтан шаба беріңдер, айналайын. Мынау 7-ші арнаның жаңалықтары көп болсын, рейтингі көп болсын. 10 жылдық мереке құтты болсын, айналайындар. Деген тілекті қабыл алыңыздар. Спасибо большое, Дәркен. Ал енді өзің аудар дейтін. Дәркен, я тоже знаю очень давно. Вместе с Ерланом, как он уже сказал, выступали. Уважаемые казахстанцы, дорогие соотечественники, дорогие зрители 7-го канала, я от чистого сердца поздравляю 7-й канал с 10-летием. Искренне желаю успехов, сумасшедших рейтингов, прекрасных количеств просмотров. Я знаю, вы в этой сфере работаете очень хорошо, одни из лидирующих, поэтому вам желаю творческих успехов, продолжайте хорошие проекты. Я лично вас смотрю, наблюдаю, поэтому... Если что, хабарласыңыздар.